Muthenya wake wa icera ria thikũ 2 Murang'a, Nafungua maendeleo. Mutongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ ndũgũ yake na andũ a Kĩrĩma ĩrĩ oho na nĩ nũmu, na gũtirĩ mũndũ o wothe gwĩtĩkĩria kũhanda rũmena na itanya rĩa kũmĩthingithia. Hapa Kiharu kuna barabara mpaka zile za Mau Mau. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa barabara zote za Mau Mau, na nimesema hizo barabara tulianzisha na Jubilee tukiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hizo barabara mpaka tuzikamilishe zote. Barabara ile ya kutoka Nairobi Kenol ile inaenda mpaka Nyeri ilikuwa 30%, saa hizi tumefikisha 98%, na tunataka tukamilishe hiyo barabara itusaidie kwa uchukuzi na itusaidie kwa biashara na mazao yetu ya mashambani iweze kufika masokoni. Oho no okĩrĩire ateti a mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũkorwo makĩhanda rũmena na kũmenithania mũingĩ na thirikari. Na mimi nimesema hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya, tunataka tuungane tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Unene okete huko wera kana okete huko siasa. Unene okete huko wera kana okete huko siasa. Rais, tunakushukuru kwa sababu umekuja hapa mambo ya kazi. Hii barabara itatusaidia ili wakulima wetu na wanabiashara waongeze mapato yao. Vile umetusaidia kahawa yetu ambayo ilikuwa shilingi 60, sasa ni shilingi 110 kwenda juu mpaka 140 kwa factory zingine. Ni kweli si kweli? No taũni-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, Minista Alice Wahome auma na ihinda iritũ kũrĩa ahũyũkĩirwo nĩ mũingĩ na atigithio mĩario yake thutha wa kũria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo akĩruta thirikari mahĩtia kũhũndũka thirikari-inĩ. Sisi hatuna naibu wa rais mwingine. Naibu wetu Your Excellency ni Profesa Abraham Kindiki. Mimi nauliza Ndede kama ndugu yangu, hiyo mambo anaongea haiwezi fanyika ukiwa nje ya serikali. Wanauliza Muthenya wa mbere icera-inĩ rĩake, imwe cia tabarĩra iria irugũrĩtio nĩ waki wa barabara ya kuma Kĩriko ĩgatuĩkania Cũĩ nginya Gĩtugĩ Mathioya, waki wa nyũmba ya gũkomwo thukuru-inĩ wa Kĩharũ TVC mwena wa Kĩambugi, waki wa kĩharo kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a hamwe na ingĩ nyingĩ Gatanga na Kandara. Sasa hizo factory vile ulijenga zile 5 na production ika increase, walikuwa pia wanakuuliza kwa heshima sababu umerudi. Pia wao uweke mawe, tuwawekee solar dryers ili production ya kahawa iende juu. Wangapi wanataka solar dryers? Leo mimi nimekuja na pesa ya serikali milioni 300 ya kujenga hostel ya hawa vijana wetu. Mwalimu amenionyesha ya kwamba pale iko workshops ambayo ni semi permanent, na ameniuliza ya kwamba hapa wanafunzi ni wengi, tunahitaji madarasa na workshops zaidi. Ni kweli? Kwa hivyo mwalimu, mimi nataka nikuambie unipatie account yenu, nitawawekea milioni 20 muweze kupanua hii college yetu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.